Bekkunore patturu turu. Ecche video bot Assamot 2nd October 2020 Orunodoi scheme ekko launch gocchon, se bisoy ekka hoda hoi dim. Ei scheme-o Assamot launch gocchon, aro ei scheme-ore Assam sorkaror Finance Department-e implement guribo. Tar ajol uddessoan olode Assamot jigun gorib agon, sigunore tenga sahajjo gorana. Assam sorkare prai 280 koror tenga ei bojor ei scheme-o maddhome goribunore dibo. Ei scheme-o ana jiyede olode Assamottun gorib manuchunore ekka majon gorana. Ei scheme-o under-e gurine 830 tenga maj bagane direct bank account-ot Assam sorkare dali dibo. Honna honna ei scheme-o under-e gurine tenga pebatte apply guri paribo, siyen ekka hoi dong. Je manuccho Assamot asthayi gurine age, sibeyo ei scheme-o under-e tenga pebatte apply guri paribo. Je manuccho ba family bo goda bojor 2 lakh tengattun hom tenga hamai, sibeyo scheme-o under-e tenga pebatte apply guri paribo. Ei scheme-o olode bana poribaror milegune apply guri paribakke, hintu tara nange bank account tha poribo. Juni bank account no thaide oi, tara application-an approve obar akkendi bank account huliyai bank detail-ani de poribogoi. Iyeno hoide na dorkar obo ei scheme-o bana rani milegun, nek nolonde milegun, aro leng adur milegun, bises guri sigunore de jebo. Aro je poribarbo BPL category-t eje siguneyo pebak. Ei scheme-o under-e gurine prottek district-ot ekko district level monitoring committee sorkare banei de. Siber ham olode district-ot beneficiary list-an banana. Hintu district level monitoring committee bore adamottun list-ani manuchun sini ai padebak. Assamot agonde Chakmaguneyo Orunodoi scheme-o under-e gurine lab pebatte sorkaro idu dorkhasto gotton. Te mo nangan olode Sri Ajoy Chakma, Tripura Bosti, POPS Borlangpar, Subdivision Diphu, District Karbi Anglong, Assam. Ami ecche soba bojana uddessoan oyede ami na hoide Orunodoi scheme-o ami lab guri no pei, no pana sotte senotte ecche ami bek milegun ek loge oine oi boine boi alochona guri longe je amiyo sorkaro idu hoyekkani dorkhasto lik lagai padebong. Se bidire oyede Honorable Chief Minister, Chief Minister-o idu, di nomborot District Development Commissioner-o idu, Member and Secretary, tin nomborot District Level Monitoring Committee Orunodoi scheme-ot sidiyo ami dorkhasto ligi lagai padebong. Te ecche ami, ecche se scheme-o lagu oyede 2 September-ottun duri. Oleyo ami aaj porjonto ami hono form-o guri no pei, no pana sotte ami senotte sorkaro idu apotti guritte je ami se scheme-o pebatte apotti gurir ami. Aro age? Aro honna age na? Iya.